y creaduriaid ochr yn ochr a'i gilydd. Dyma ni y stoc ifanc gyda'r adran A. Ac ni wedi cyrraedd Pencampwriaeth y stoc ifanc. Kitty Bodley wedi bod yn cael golwg ola arnyn nhw i gyd. Ac wrth i ti roi nhw ochr yn ochr a'i gilydd, Owen, mae'n gyfle arferchog i gymharu. A ti'n rhoi'r cyfle gorau posib. Ydy, a mae wedi tynnu 4 i mlaen y rhes. Mae gyda ni'r eboles 2 flwydd. Mae gyda ni'r ebol 2 flwydd, yr eboles 2 a'r eboles flwydd. I le ele ti? Wel, dwi wedi gweud unwaith yn barod, Teledd. Foxhill Farm Prince Cartier o bosib yw'r ffefryn gyda fi, ond gewn ni weld. Technig ar mae hwnna yn lun effeithiol iawn. Ond i ble, neu Kitty Bodley bwyntio. Dyna ni. Mae'n cadw ni ar flaenau yn trad, yn dwi? Ac wyt ti yn mynd i fynd am Foxglove, wyt ti? Foxhill Farm Prince Cartier, dwi'n meddwl, ond diwrnod Kitty yw i heddi, nid un fi. Ond diddorol fydd gweld lle mae'n mynd. Mae yna drafodaeth rhwng Kitty a'r stiwardiad. Ni'n siŵr glywn ni cyn bo hir i ble eiff y garden goch ar gyfer stoc ifanc y Pencampwr gyda'r adran A. Mae'n danfon o nôl i'r cefn eto. I ni ddim yn gweld hyn fel arfer, so ddim yn siŵr iawn beth yw'r hyn mae'n gwneud ar hyn o bryd. Methu wneud penderfyniad? Mae hynny'n bosib. Oeddi hwnna wedyn ni'n dangos safon y Pencampwriaeth bod i mor agos? Ie, o bosib. Het i Mae'r het wedi diosg. Felly, dyma ni, yr un sy'n mynd ar Pencampwriaeth, y stoc ifanc eleni, Ffraeli Fendi, eiddo Ann Jones, sef yr eboles 2 mlwydd oed. A'r gil Pencampwriaeth wedyn yn mynd i'r eboles, flwydd, Popsters, Jelly Tots, eiddo i Rebecca France. Mae'n eiliad bwysig iawn yn dwi. Ac un i'w chofio ar gyfer yr heini. Ac yn atgof o'r gwaith tîm sydd wedi cefen i'r magu, y paratoi, a wedyn ni y dangos. Ie, mae hynny'n wir. Mae yna flynyddau o paratoi wedi mynd mewn i ambell i linach gyda'r cyffel yma. Maen nhw wedi bod yn rhai o'r teulu wedi bod yn magu ers blynydde maith. Bydd rhaid cael y llun holl bwysig hefyd. A gwerth atgoffa o'r gwaith gwych mae Cymdeithas y Cobiau a'r Merlod Cymreig yn ei wneud i warchod y bryd arbennig yma. Ie, mae hynny'n hollol wir. Cynnal y bryd yn dweud i'r dyfodol, sicrhau bod y bryd yn cadw'n byr. Sgwrs fach rhwng y beirniad. A'r Kitty Bodley wedi bod yn effeithiol iawn fel beirniad yn do, ac yn chwym iawn. Joanne Hewitt with nice manners towards August Ursula. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations to you all. There will be a Youngstock champion, symud ymlaen with yn un nesaf ar gyfer y Pencampwriaeth Stoc Ifanc, where the Geraint and Mary Jones Nebelstone Memorial Award will be presented. Felly, symud ymlaen felly ar gyfer Pencampwriaeth Stoc Ifanc will move on to the Youngstock Championship now in the Section Ds, the Welsh Cobs. After all the results coming in now, quickly, we just say we've had a wonderful entries here, Sioe and Ifanc Ponies in the junior section. Climaxed with the Youngstock Championship. The Youngstock Championship here is the 3-year filly. This is one of number 174. The George family from Cumberland.
Thomas Jones showed Friary Fendi. So the Youngstock champion and Welsh Pony Conside's gold medal winner is number 174, Friary Fendi. And reserve went to the Yearling filly, who was the Yearling champion. And this is Popster's Jelly Pot. And the property Rebecca France in Cheshire. And that is number 84. So that we come off and Sioe Lenny. By Navarro, to be first Merlod Mynydd and 100 years, Julie Jones up on the serve. The Ponies Youngstock, and I ddangos Thomas Jones. Ac yn gil wobbliddo o Pencampwriaeth Ifanc Merlod, Popster Jelly Pot, a Pencampwriaeth Rebecca France o Sioe Gael. So felly, cyfnodiadau i'r teulu oes dwi'n fel am Gwynaf yn rhedeg, Ponies Youngstock. Profiad hynod o felys I unrhyw gystadleuedd yw codi i'r brig yn y prif gylch a llongyfarchiadau gwresog a'r Friary Fendi yn ennill pencampwr y stoc ifanc fan hyn gyda'r adran A yn 2025. So that concludes the Welsh Ponies Congress today, which is the junior section. Tomorrow we will start again at 8 o'clock in the morning. Those will be the senior classes, which will be the group mares, the barmares, and the stallions. So put your hands together now. So the Youngstock Championship in the Welsh Ponies section, Friary Fendi, the Jones family from Henderson, shown there by Thomas Jones. So if you come up together, Profiad hynod o felys I unrhyw gystadleuedd yw codi i'r brig yn y prif gylch. Llongyfarchiadau gwresog a Friary Fendi yn cipio y wobr gyntaf heddi a pencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r adran A. So I'd like to take this opportunity to thank the Kitty Woodley for choosing those classes. I'm sure we are looking forward to tomorrow and judging the mares and the stallions.